Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung keka, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu. Ngeni pung aldo ngeni, umpisan taya ing Novena Mass in honor of the Holy Face of Jesus. Good afternoon, brothers and sisters in the Lord. By God's grace, we come together to take part in this Eucharistic celebration. We are now on the seventh Sunday in Ordinary Time. At the same time, first day of Novena Mass in honor of the Holy Face of Jesus. The theme is The Holy Face of Jesus, a victorious icon of love for sinners. As we begin this holy sacrifice of the Mass, let us remember the intentions of our sponsors in this celebration. Mrs. Madam Emma Canlas, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Apalit Chapter, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Angeles Chapter, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Macabebe Chapter, Vixie Perkins, Mr. and Mrs. Nick Gabaon, Mrs. Evelyn Yadao, Mrs. Marieta Mateo Dizon, Mr. and Mrs. Eduardo and Benerisa Manarang, Nanay Fe, Luz Biminda M. Briones and family, Mrs. Alice Kayanan and family, Federico Sunga and family, We also include the following thanksgiving. Thanksgiving of Howell Manarang, Mr. Malvin and Mrs. Rina Manarang and family, Eduardo Manarang Jr., Mr. June and Mrs. Margaret Yamson, Leonida Palma, Loretta and Elwood Perez, Helen, Miguel, Evelyn C. Uy, Adora De Leon Sunga, Sunga and family, Mr. and Mrs. Noel Pilao and family, Mary Jane Solares, Edward, Kit, Vivian, Nanami Canlas, Legacy Through Sacrifice Services, George, Ryan, Cheche, Christina, Christina Canlas, Paulo, Erica, Tomtom. Safety travel of Sunny Soon, Thanksgiving of Eric Winnie Gopez, special intention Neil Erwin and Michelle Gopez, continuous healing Francisco and Arcadia Tolentino, safety travel of Risa Magpayo, healing of Rita Magpayo and birthday Jasper John Salazar, Robert Calma, Zenith Moscoso, Chit Guanzon, Jeanine Manarang Yamson, Charles Steven Ramos, special intention of Excel M. Verin, Mr. and Mrs. Edith Ferrer, Reguyal and Ramos family, Johnny and Alice Estiller, Abo and Pia Hussein, Mirna Mateo and family, Mr. and Mrs. Toribio Medina, Mrs. Filipinas Pilau, Urbano and family, Ian Gabaon, Paul Reginald Mateo Yadao for the board exam, Vice Mayor Pacio Soliven, Andre and Roxanne De Leon, Malvin and Rina Manarang, Mida Manalad, Susan Katakutan, Mr. Bert Penaranda, Violeta Matic and family, Irene and Chris Mendoza, Jesseret Manarang, Gloria Ferrer and family, Florenda De Leon, Baby Velasco, Marife Palma, Tenoy Junio. Healing and recovery of Ruel Cagayan, Percy Palma, Felicito De Leon Sr., Kayla Colin Vergara, Liam Amari Liwanag. And for the souls of Renz Marlon, Roland, Angelito, Doctora Marta, James Miguel, Severino, Catalina, Monica, Rodrigo, Felicidad, Curvy Hendricks, Cristina, Avelino, Alejandra, Jerwel, EJ, and all souls in the purgatory. Talakad tamu pu at makiabe karing koro king pamagkanta. Kaligtasan mu, ikaw pakiramdam, lumapit kayu, ingatan ning Dios yang lapitan, ban makiabe king wagas a kapanyamban. Umpisan taya ing kekatamung pamanalangin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing maragul a lugud na ning Dios, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Good afternoon pu kekayu ngan. Good afternoon pu, Father. Tara, isadya tala ring kekatamung sarili, ban maging mayan ing pamaglapit tamu king Ginu, manyawad tamung kapatawaran at pamanintindi karing pinandit a e tamu linugud. Ginung Jesus, king krus manalangin ka para karing makamate keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, aduan mu ing panuanan mi la ring manyumpa kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, yuyutus mu ing daptanan mi lang mayap ding marok kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, intindian na katamu parati. King pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. Ginung Dios, mapamakalulung Ibpa, paburen mung aduanan ing Anak mu kekami, kapamilatan ding kayang amanu at alimbawa, ing e mi ablasanan dewakan ing karokan, at maging makabuklat kami king kaninumang ating pamangailangan kekami. Iti ing aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ning propeta Samuel. Kanita agad-agad yang minta i Saul king ilang ning Zif, Kayabe na la ring 3,000 piniling sundalus ning Israel, ban panintunan de i David. Inya pagulung lang linapit di David at Abisai karing sundalus, at ikit deng matudtud i Saul kilub ning kampu. Makatasak ya king gabun lele nang kabuntukan ing tandus na. Matudtud ya lele nang Abner, at makapadurut la keya ring sundalus na. Kanita nganang Abisai kang David, "King aldo iti binye ne ning Dios karing gamat yu ing kekayung kasalang. Paintulut yung tandusan ke king kabud tandus na. Misan mu, e ke man kailangan tandusan makatadua." Dapot pekibat nang David kang Abisai, "E me nananan, alang ninumang lapastangan king pinili na ning Ginu, a e mo sana mamayaran." Inya kinua neng David ing tandus at itang lula nang danum a atsu kabuntukan nang Saul, at saka na la meko. Alang metung mang menakit o makibalu o migising. Menatili lang matudtud uling pepatudturan na lang manyaman ning Ginu. Linipat ya kasumangid i David at tinalakad ya king babo ning bunduk-bundukan. Malaut-laut ne kanita karela. Nganang David, "Oyni ing tandus, makamal a yari. Tuburan ye ing metung karing kayanakan yu ba neng kuanan. Ablasan na neng mayap ning Ginu ing balang taung makatuliran at tapat. King aldong iti, binye na kayu kanaku ning Ginu. Dapot e ke ninanan ing pinili ning Ginu." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu malunusan ya at malam. Ing Ginu malunusan ya at malam. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian meng lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu malunusan ya at malam. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu malunusan ya at malam. Mapaglunus ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tamung kasalanan, ni ablasanan man, agpang karing kekatamung dewakan at kamalian. Ing Ginu malunusan ya at malam. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ring makitakut keya. Ing Ginu malunusan ya at malam. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kasulatan sasabian na, i Adan, ing minunang tau, milyari yang espiritu at tinanggap bie. Dapot ing tauling Adan, espiritu yang magkalub bie. Aliwa ing espiritual ing mumuna, nune ing material, at kaybat ing espiritual. Melalang ya ing minunang Adan king alikabuk na ning yatu, at ing kaduang Adan, ibat ne man king banua. Detang king yatu, kalupa na la ning melalang king kapamilatan ning gabun. Detang king banua, kalupa na la nitang ibat king banua. Antimo nung makananu na katang kalupa ning taung megawa king gabun, makanyan tamu namang maging kalupa na ning menibatan king banua. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Nuan ka, Ibpa, Ginu na ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana, "Ikayung makiramdam kanaku, sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kekayung kasalang, daptanan yu lang mayap ding marok kekayu, panuanan yu la ring manyumpa kekayu, ipanalangin yu la ring manabusu kekayu. Nung tampalingan de ing pisngi mu, iarap mya naman ing kasumangid a pisngi. Nung kuanan de ing kekang balabal, ibie mu pati na ing kekang baru. Ibie mu kaninumang manyawad keka ing adwa na. At nung kuanan ne ning aliwa ing bandi mu, e mu ne pasubli. Daptan mu karing aliwa itang buri mung daptan da keka. Nung ding malugud kekayu ila mung luguran yu, bakit manaya kayu pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran da la ring malugud karela. At nung ding daraptanan yung mayap ila mu retang darapat mayap kekayu, bakit manaya kayung ablas? Agyang ding makasalanan, daraptan da ita. At nung ding makapamayad ila mu ring paparam yu, bakit manaya kayung ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman da la ring kalupa rang makasalanan balang makasingil. E makanyan, sukat yu lang luguran ding kekayung kasalang, daptanan yu lang mayap, mamaram kayu, at e kayu manenayang mibayaranan pa. King anti kaniting paralan, tanggap kayung maragul a ablas at maging anak na kayu ning kakatas-katasan a Dios. Uling maganaka ya agyang karing alang pasalamat at marok. Maging mapaglunus kayu nung makananu yang mapaglunus ing Ibpa yu. E yu la atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E kayu mangondena, at ing Dios e na kayu kondenan. Mamatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa, at ing Dios dinan na kayu naman. Mamie kayu king ustung takal, masiksik, dakal, maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu at makiramdam king homilya. Good afternoon pung pasibayu kekayu ngan. Good afternoon po, Father. Bayu tamu pu mag-umpisa, let us recognize the presence of one another. Paki-greet tala pung good afternoon ding kekatamung kalele. Sige pu, subukan yu na mu pu. Good afternoon pu. Good afternoon. Good afternoon pu. Marakal ya pu panabilin ing Ginu. Ining reading tamu, katmu yang panabilin. At king bilang ku, 16 la rening panabilin na ning Ginu. Karakal na panabilin. Pero ngening Domingo, mag-focus tamu mu king metung. Mag-focus tamu ketang sikat nang panabilin, itang golden rule. Nanu ya pu kasi ing golden rule? Ngana ning Ginu, daptan mu karing aliwa ing buri mung daptan da keka. O ita pu ing golden rule king bie. Ale? Daptan mu karing aliwa ing buri mung daptan da keka. Sipsipan ku pu, nanu kaya ing buri kung daptan yu kanaku? Nanu mu kaya ing buri kung daptan yu kanaku? Marakal la pu den. At check yu la pu. Palage ku, deni mu naman deng buri yung daptan da kekayu, ding kekayung asawa, ding kekayung anak, at ding kekayung kakaluguran. Nanu la pu deng buri kung daptan yu kanaku? Muna, pota pu sanang mididikit no ding kanakung kile, potang makakururut na la ding kanakung kile, e kayu pu sana mimilag, e yu ku pu iwasan. Kutnanan yu ku pu, among bakit, nang milyari, nang atin. O ita pu ing buri ku sanang daptan yu kanaku. Palage ku pu, ikayu naman, potang makakururut na kayu kile, ita mu naman ing buri yung daptan da kekayu. Nanu pa? Pota pu sanang magtas na ku boses, e kayu pu sana magdamdam. E kayu magsingkatas a boses. E kayu pu sana makipaggulisakan kanaku. Subukan yu pung palipasan ing pali. Palabasan pa mu ing pangairitable. O ita pu ing buri ku sanang gawan yu kanaku. Nanu pa? Pota pu sanang magumpisa na ku pung magkamali. Potang magumpisa na kung gawang makarine. E yu ku pu sana kalyan. E yu ku pu sana pandirian. At lalung e yu ku pu sana pagfiestahan king tsismisan, potang magumpisa na kung mamagkamali at gawang makarine. Nanu pa, pota pu sanang bigu ku, failure ku. Panamdam ku, down na down ku talaga. E kayu pu sana maglakwan. Subukan yu ku pung tapikan. O kaya kaulan. O kaya pu bitbitan yu ku pu. Tsaka yu ku pu idalan king Fortune. Tsaka yu ku pakanan. O ita pu sana ing buri kung daptan yu kanaku. See? Potang ikatamu ing magkamali, potang ikatamu ing papalpak, potang ikatamu ing kontrabida king bie da ring aliwa, o rene ding buri tamung gawan da para kekatamu. In a world that is angrier. E ku pu balu nung apansinan yu, balamu, the world is angrier today. Ngeni, potang mua ya ing kasiping mu keka, dapat pakit mung mas mua ka kaya. Ngeni potang gilisakan na ka ning kalele mu, dapat mas masikan ing gulisak mu kaya. Inya pin pu keng dalan neng minsan potang binusina na ka ning saken a atyu keng arapan mu, dapat mas masikan ya naman ing busina mu. The world is angrier. O ini pu kanu ing new normal. New normal, potang ing pengari, mua ya king anak na, new normal, dapat ing anak na, mas mua ya king kayang pengari. Potang ing pengari, sisermonan ne at gugulisakan ing kayang anak, new normal, dapat ing anak, mas masikan ya gulisak kesa king kayang tatang, kesa king kayang ima. The world is angrier and easily irritated. In this kind of world, panabilinan na katamu ning Ginu na ding taung magkamali, ding taung marok keka at kontrabida king bie mu, o reni ding taung didinan mung partida. O reni ding taung didinan mung ekstrang ganaka. Among, kasakit na pu nita, deptanan na kung marok, kaybat dinan keng partida. Masakit ya pu ita. Kagisanan ku nung makanita. Tutu pu, masakit ita. Pero paniwalan ku pu, e na agisan ning marok a dapat ing tinggap tang mayap king Dios. Ulitan ke pu, isipan ye pu ne. E na agisan ning marok a dapat ing tinggap tang mayap king Dios. Inya pin pu, potang ing metung a tau, masakit ya karanasan, matsura ya karanasan, karing taung akasalamuha na, kayari na ning sakit, ning pait, a kayang denasan karing tau, kutnangan ye pu, "Kumusta ka naman?" Metung karing pakibat tamu, "Mabuti pa naman. Mabuti pa ako." May buti. May kabutihan pa din. Kahit ako ay kanyang sinaktan, kumusta ako? Mabuti pa din. May buti. May kabutihan pa din sa akin. King Kapampangan, kumusta na ka? Kayari na kang penasakitan? Mayap pa naman. Atin pa ding kayapan kanaku. Wa, deptanan na kung marok, pero, oyni, mayap ku pa din. Atin pa mu ring mayap a mitatagan kanaku. See? E na agisan ning marok a dapat ing tinggap tang mayap king Dios. We are built for it. We are born para maging maganaka at mayap. Ngana ning reading tamu, "The Lord is kind to the ungrateful and the wicked." King Kapampangan, ing Ginu maganaka ya karing alang pasalamat at karing marok. See, e mu anapnap ing ganaka na ning Dios. E mu agisan ing kayang kayapan. Ikayu pu, nung kutnangan da kayu pu ngeni, kayari da kayung penasakit, kayari da ring matsurang karanasan yu karing mialiwang tau, kumusta kayu pu? Kumusta ka naman? Sana pu e yu pakibat, "Marok na ku, Father. Marok ing gewa na, kumusta ku ngeni? Marok na ku naman kaya." Sana pu ing pakibat yu, "Mabuti pa naman. Meron pa ring mabuti sa akin. Mayap ku pa din. E magigisan ita, Father." In a world that is angrier, metung a baging e tamu pu pwedeng tipiran, apin ing kekatamung ganaka at kayapan. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu bilang metung a balayan, karing kekatamung kayadwanan, nga tamung sumabi, Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para kekatang sablang Kristiano, ban ing kapagsadyan tamung mamatawad at alang patanat a pamagdulap, kapanupayan at kayapan, ituldu re i Kristo ing keyang ebanghelyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing alus e maniwala king pamamatawad, para karing e babie bayung pamikatagun karing aliwa, ding sesese samang lub, ding minulag na't pepasyagan a lub a kamua, ban ing Dios pagkaluban nong pakalulu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing anggang bansa ning yatu, ban ing karelang parasan e politikal o pinansyal a kayupayan, nune pangkabilugan a pamisanmetung at pamikaluguran, kambe ning kagalangan para king matulid nang interes ning metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing manalipit at kasalang ning kasalpantayanan, ban ing pakakalulu ning Dios, patawaran na la at ibuklat ding mata ra king maglalang nang lugud ning Dios para king balang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing kekatang komunidad Kristiana, ban damdaman tamu ing aus nang Jesus, milele karing kekatamung pamisagsagan at kaimutan, ban alupig tamu ing dewa kaning kapamilatan ning kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kaluguran mu pa murin ding alang pasalamat at ding lalaut lub keka. Kayabe kami pu kareti. Saupan mu kaming miyabie karing kekeng sarili, antimo ing daraptan mu, ban ika ing maging Ibpa mi, ngeni, manggaman, king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at ikanta ta ing dalit para king pamagsadya karing ain. Deta pung makasadyang mag-offer, munta na la pu keng libutan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, kabang daraun mi ya pu iting ayin, ing pamanyamba mi king Espiritu at king katutuan, pagdalan na kami sanang kapayapan karing kekaming pibale-bale. Iti ing aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat mu pin, Ibpa, ing pasalamatan da kang parati, kabang mabibie kami pa, at kabang masikan kami pa. Busal ning pamisalangsangan at pamisagsagan, balu mi king ika ing miyayarap king kapayapan karing kekaming kaisipan. Ing Espiritu mu babayuan no ring pusu mi, ding mitutunggali, magubsal lang mililibayan a manu, ding mikawani, miaduangan lang gamat king pamikaluguran, at ding bansa, miabe-abe reng pagdulapan ing dalan painturu king kapayapan. Magobra ya ing Espiritu mu, potang ing pamikaintindi, wawakasan na ing sigalut, potang ing masama, ipawi na ning pakalulu, at ing pamagiganti, munye dalan king pamamatawad. Para kaniti, sukat da kang alang patan at pasalamatan at purian. Kayabe da ring sablang koro ring anghel karin king banua, daralit mi ing kekang ligaya. Makiabe kami, alang tuknang mabie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika mu ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing malapit nang kakaluguran, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing malapit nang kakaluguran, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi pu ngeni ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Inya daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamat kami keka, Ibpa, uling pasibayu pepalyarian mu pa muring makatalakad kami king aldo iti, makasuyu keka. Mapakumbaba ming anyawaran king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo. Tipunan na kami, ingatan ning Banal Espiritu. Ganakan me sana, Ibpa, ing kekang balayan, makalaganap king meto a yatu. Maging ganap kami sana king lugud at kapibabatan. Kayabe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, at ding kekang pari. Ibpa, ganakan mu la naman sana, lalung-lalu na ding anak mung tinipun mu atyu keng arapan mu kaniting kabengian. Ganakan mu la ring karelang pamilya, a karelang panalangin at lalapit keka. Panalangin mi la naman, Ibpa, ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang anak na ning Dios at mikakapatad, manalangin tamu king kekatamung Ibpa. Kabus makumisan, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan ning bie. Kabang manenaya kami mipnung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan, Ibpa, ring kekaming meging kakulangan, nune lawen mu mu ing kekaming kasalpantayanan. Pamayapan me at bilugan ing kekang balayan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be to all. Siklaud tamu. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, kapilan man, manatili tamung mapalad, ikatamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas meng amanu mu, kumayap na ku. Potang mapupus na ing bie ta keti king yatu, ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan, itamu ngan pu. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a mag-ari, ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampong king sabuatan, ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban ing konsensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong mayna, ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Ban ing pamisan metung, ya ing mamie dalan king daklat king kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamamantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika, para king botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saguli. In behalf of the Sisters and Crusaders of the Holy Face of Jesus, we would like to thank the following sponsors for this afternoon celebration. Crusaders of the Holy Face of Jesus, Apalit Chapter. Crusaders of the Holy Face of Jesus, Angeles Chapter. Crusaders of the Holy Face of Jesus, Macabebe Chapter. Vixie Perkins, Mr. and Mrs. Nick Gabaon, Mrs. Evelyn Yadao, Mrs. Marieta Mateo Dizon, Mr. and Mrs. Eduardo and Venerisima Manarang, Nanay Fe, Luz Biminda Briones and family, Mrs. Alice Kayanan and family, Federico Sunga and family. Also, we would like to thank the servers, the lectors and commentators, Brother Lawrence, for their untiring service and support. Dakal din pu kanung salamat kareng pung AD Choir for their angelic voice. And of course, our Mass presider for today, Reverend Father Florent Cortez. Palakpakan taya pu yan. Thank you, Father, for gracing this celebration by sharing your time and for your inspiring homily. And for all of you who attended this first day Novena Mass, may God grant all your petitions and intentions. God bless and be safe. Hope to see you tomorrow for the second day of the novena, which is 2:30 p.m., yung pong novena, and the Mass is 4 p.m. May the light of the Holy Face of Jesus shine upon you always. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pigmasusyan mi kaniting Santa Misa, ban dasnan mi ing katuparan na niti king kekang kayarian karin king banua. Iti ing aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud a Dios. Kayabe ring kekayung pamilya at kakaluguran king bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. O face divine, O Jesus, in ages long ago, prophets and sages praised thou, on earth thy light would show. Most holy face, I cry to thee, like them that thy beams may see. Most holy face, I cry to thee. Most holy face, I cry to thee. O suffering face of Jesus, bleeding, soiled, and torn, thy temple and thy broad transpierced with many a cruel thorns. Most holy face, I cry to thee, offer thy wounds to